Tayo'y nagtataka, nung tayo'y dumating, aba'y, tingnan mo naman yung kalangitan, ano? Tila bagang humupa ang ulan, no? Nakakamangha. Kaya pwede tayong mamasyal muna dito sa Barangay Cabuynan, no? Alright. Okay, awa, didi. Ma'am Ludivina Ladan, amo an punong barangay didi ha Barangay Cabuynan. Oo. Oh, amo la, salamat. Bali kasi, ano, after Yolanda, nagpa-Manila kami, tapos, kumbaga, dito gin-introduce na namon akon bugto, an dito na Quiapo. Tapos, tikang hadto, kumbaga, naging kuan na kami han Nazareno. Tapos, timing lot, pag-uli. Buhi gayod. Kay anuman nga mga pagprueba ha aton o bisan na la imo eksperyensya ha kinabuhi. Damo an mga pagprueba ha imo kinabuhi nga yana aada ka. Nahamumutang ka la gihapon hin maupay nga kinabuhi tungod kay hiya. Ay. Ay, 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 oy. Ngadi, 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 bangin ka mataritihan. Didi, dapit, dapit. Didi, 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 adik, didi, adik, didi. Ay, ay, ay. Ala, gado kay baga kat flower vase gihap. Oo. Nuestra Señor. Viva Pete. Señor Nuestra Padre Nazareno. Oo. Maupay, maupay, maupay nga kapiestahan hiton aton na Nazareno yana nga adlaw, ano? Oo, kanina, uy, kaupay naton baga pagmata. Baga gin-interview kita, ano, an Ibantimo. Oo. Baga siya kako hadto. Anyway, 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 anyway. Magandang, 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 hoy, hoy, hoy. Kumusta kamo? Kumusta kamo? Mauran-uran. Waray kinamotor, at pero tutak payong, oo, nakapayong la ako. Actually, kun kay ano ak nakasugad dinhi, kung bakit ako naka, ito yung damit ko, nagpapasalamat din ako, una-una, sa pag-imbita sa akin ni Evelyn Fiel. Ano ba ang apelyido nun? Tolibas? Mamaya, interview na lang natin dun, no? Ano kasi, sila ang hermano, pupunta tayo dun sa high mass ng piyesta ng Nazareno. Sila po yung hermano ngayon dun sa Barangay Cabuynan, no? Oo, so pupunta po tayo dun para mag-attend. So, dun na lang tayo mag-ano, itutuloy, no? Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Magandang, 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 oo. Dito na lang, ha, yan, oo. Pag human nakakarigo, pero takbado, diri, oril, be. Ano? Okay. Payong tatkuan. Sa inyo na la, ano? Okay, okay, okay. O, yan na po, ano? Tayo po ay sosyal ngayon. Sakay tayo ng tartanilya. Ang electric na tricycle, no? Oo, siyempre, paminsan-minsan, pag, ano, mag-ano tayo, mag-feeling sosyal, no? Ganito. Ay, ano ito, dara? Ano kita? Kapag kita ito, dara, oo. Ang damit si Lupin. Kay may pangaon niyan dito. Mabring naman kita tinasal. Oo. So, tayo po'y papunta ngayon sa may Bislig, o Bislig, sa may Cabuynan, para po'y atin saksihan ang misa ng kapistahan ng Nazareno, no? Yung mahal na poon Nazareno. Eh, kita nyo naman outfit ko. Pero nakalimutan ko yung labhan. Naligo lang ako ng perfume. Oo. So, we're approaching now to, yan, Pepsi na naman. Baka tayo sakali, no? So, ibig sabihin, Pacquiao ito, Pacquiao mode. Mahirap kasi magmotor. Pero kung tutusin, pwede talaga ako magmotor. Kasi kanina, nung umalis ako, abay, ulan ng ulan. Pero ngayon, nagpapakita ang araw, no? Parang tumitila. Ayan talaga ang mga pinagpapala, no? Okay, mamaya ulit tayo doon. Ano, adto na, nasiring pa kay mo ada dat pangaon. Baga nini yan. Oo, nasiring pa kay mo. Oh, shout out ani kita. Shout out. Oo, adi ginpakyaw ko, 50. Hello, hello. Oo, salamat, ha. So, adi an kapilya, no? We're just arriving, arriving. Oo. So, waray ada magpadayon an procession. Actually, an siring, alas 2 an procession kon magmaupay. But unfortunately, ano, tungod ginuran. Oo. So, amo ini iton kapilya. Paghihinganhi ko pa la gihapon. Pero nahingadi nak didi hiton nga, kuan, dida nga gym. Kanang Guardians. Pero ini, hi, ano, patron saint din. Oo, so, ay kita ani na rin nga sa akin, magliliwang kita. Ito ya, may iton kuan, ito na kapilya, ito na Cabuynan. Oo. Oops. Okay, labas muna tayo, no? At tayo'y nagtataka nung tayo'y dumating, abay, tingnan mo naman yung kalangitan, ano? Tila bagang humupa ang ulan, no? Nakakamangha. Kaya pwede tayong mamasyal muna dito sa Barangay Cabuynan, no? Alright, no? So, nakakamangha, ano? Oo, biglang humupa ang ulan, no? Oh, no? Palagi ito natin nadadaanan minsan, eh, no? So, ito, papuntang Tolosa, Dulag, Cabuynan. At ito naman, papuntang Tanauan proper at Palo, Tacloban. Oo. So, eto ang Cabuynan, no? Matatandaan nyo, yung pinuntahan natin, yung hanging bridge. Tingnan mo yung ano? So, baka mamaya pagkatapos ng misa, baka may prosesyon. Pero ang prosesyon dito, hindi kagaya po yung doon sa Quiapo na talagang tinatawag natin na walk of faith, no? Wala naman tayong pwedeng pupuntahan dito, no? Dito lang sa highway na ito. At siyempre, ang inaabangan ng lahat, lalong-lalo na ako, marami akong plastic. Char. Pagkatapos kasi ng ano, di ba, may pakain yan. So, ito yung gym ng Barangay Cabuynan. Malawak, maliwalas, at, oy! Oo, so mamaya. Sige. Oo. Ano ang catering ini? Si Mini Catering. Si Mini, Sangkay Tonyo TV. Oo, pagkita kita, hino? Oo. So, pira ka tawo? 500? 150. Ah, 150. Makag-bring home pa ako. Oo, Sangkay to. Uy! Tima. Oo. So, oo. Shout out kamo. Ala, shout out kay Elmer Arongas Muiba. Oo. Head waiter kan si Mini. Okay. Tapos na siya mag-shout out. Oo. So, ito yung kanilang Barangay Cabuynan, no? Cabuynan Barangay Council, no? Oh, sino kaya yung kanilang barangay captain? May tanong din natin, no? Kahit papaano, may ano tayo, may alam. Ma'am, hino't barangay captain niyo na? Si kuan, Ma'am Lubidina. Ma'am Lubidina? Ladan. Ladan. Hi! Kumusta? Oh, diri, okay la. Oo, nanginano la. Okay, awa, didi. Ma'am Ludivina Ladan, amo an punong barangay didi ha Barangay Cabuynan. Oo. Oh, amo la, salamat. Oo. Mamasyada la kita, anay. Samtang waray pa misa, no, adi an ira barangay outpost, no, o daycare center. Oo, ba, haluagay. Kita man kamo iton kakuan nira. And ini na iton ira simbahan. Oo. So actually, ito yung karo eh, no? Ito yung karo na dapat, pero para sa tingin ko, ay, hello! Ito na yung ano natin. Ito ni Hermana Mayor. Oo, hinan, di pala maya. Anay daw, mapakiana ko. Ano ni masawa? Oh, hala, hala, didi, pag-interview ta kamo samtang waray pa misa. Diri, mapakiana la ako, hay, gutiay nga mga kabahin hiton niyo pag-ermana yana nga tuig, no? Tungkol sa pag-ermana. Sir! Maupay nga kuan. Okay lang mapakianhan ko ikaw, ma-interview? Ha? Doon tayo sa ano, sa may santo, no? Oo, so maupay nga kulop ha iyo ngatanan, ano? Adi an aton yana ermana ngan ermano. Oo, so may-ada ko la gutiay nga pakiana para ha iyo, ano an karuyag sidngon nga amon iyo napili pag-ermananuhan hinin nga santo? Bali kasi, ano, after Yolanda, nagpa-Manila kami, tapos, kumbaga, dito gin-introduce han amon, akon bugto, an dito na Quiapo. Tapos tikang hadto, baga naging kuan na kami han Nazareno. Tapos timing lot, pag-uli namon nganhi, nagkamay-ada na nganhi kuan, iton nga kan hermana, iton nga kan Nazareno, bali recently man la liwat ini nagtikang after Yolanda. So, yun, nagpa-member liwat kami ito. So, para ha iyo, iton masisiring ba niyo nga may-ada gihapon nahibulig ha iyo o iyo nanumduman nga milagro? Baga damo. Oo. Ha, para ha iyo, komo usa nga pamilya o mag-asawa. Usa na iton nga bagay, an yana, ato man niya yana Cagayan na work. Ti uli hiya nganhi, baga may-ada niya trangkaso nga ginaabat. Pero ginpursige gud niya pag-uli. Pag-ulpot niya kakulop, malain la gihapon niya lawas. Pero kanina nga aga, buyag la, okay la niya lawas. Oo. So, para ha iyo, ini an iyo preparasyon, ano it iyo masisiring ha katawhan liwat? Ini yana an amon preparasyon, bisan kumbaga nagkawaray-warayan, kuan gud namon nga magkakuan gihapon. Baga siring pa, nag-provide gud hi God. Bisan kami nawarayan, may-ada gihapon nagkaabot nga baga mga blessing. Kuan, blessings. So, natuman gihapon. Natuman gihapon. Oh, sir and ma'am, thank you so much, ano? An iyo gihapon pag-imbitar ha akon nga katugutan nga usa ako nga makag-cover hini, kay ako, usa gihapon ako nga baga makasiring. Oo. Nga baga deboto ni Poon Nazareno, pero diri ak makasiring nga full-fledged, kay usa ako nga makasarasala la gihapon, ano? Bisan yun, no? Salit, damo nga salamat hinin, ha? God bless you iton iyo family. Oh, thank you, thank you. Thank you gihapon. Opo, oo. Sige. Amo ini hi Evelyn Piel Tolibas. Flores. Oh, Flores. And Ben. Ben Flores. Oo. Alright. Thank you so much sa iyo, ano, ha? Okay. Alright. So, magbuburubalabag la ak niyan didto sa simbahan. Sige, thank you, thank you. Mr. and Mrs. Ben Flores. So, Saint Francis, kon makikita niyo iton aadto nga imahe ha igbaw, amo liwat iton an patron saint han Cabuynan, an Saint Francis de Assisi. Hala daw, makadi kita didi ha sulod liwat. Oo. So, baga, may-ada na mga iba nga mga manirimba, no? Oo, nuron niyan, alas 3, alas 3 matikang. Makadi kita didi. Altar. Salit siring ko kanina, buhi gayod an Dios. Buhi gayod. Kay ano man nga mga pagprueba ha aton o bisan ala imo eksperyensya it kinabuhi, damo an mga pagprueba ha imo kinabuhi nga yana aada ka, nahamumutang ka la gihapon hin maupay nga kinabuhi tungod kay hiya aada ha imo. Nakikiusa hiya ha imo. Bisan siring pa man, bisan luyo han aton kamasalaypanon, bisan han aton mga kakulangan, bisan han aton mga kahinaan, aada la gihapon hiya. Waray hiya. Ngan kanunay an Dios nakikiusa ngada han mga tawo nga tangkod nagsasakripisyo ngan tangkod han iya mga buruhaton, han iya mga ginhihimo, han iya mga ginbubuhat, han iya mga pagserbi han iya igkasi-tawo. Aada hiya, waray hiya bumulag ha iya. Mga tawo nga siring pa man, aada na hin pagkuri, hiya aada. Salit, kabugtoan ko dida kan Cristo, hinumduman naton an mahal nga Nazareno, an puong Nazareno, aada hiya, nakikiusa ha imo. Salit amo it syahan nga gios han Nazareno. Aada hiya, nakikiusa. Ikaduha nga gios han Nazareno, an sinisiring pagmadinaugon. An iya pagmadinaugon. Makikita naton, kabugtoan ko dida kan Cristo, dida hiton imahe han puong Nazareno, an iya wala nga kamot nakaunat na. An iya mga mata aadto ha igbaw ha langit. Kay ano? Kay pinirdi niya, dinaog niya an kamatayon. Pinirdi niya an sala. Gintagan niya kita hin kagawasan. Gintagan kita hin bag-o nga kapawa. Ngan han nagbibitay hiya ha krus, ngani, nasiring hiya han usa nga kawatan, nga mahinulsolon nga kawatan, nga yana dayon upod ka ha akon ngadto ha paraiso. Nagpapasabot han pagkamadinaugon. nga an aton panahon, baga, limaupay an kamo. Unahan nga tanan, nagpapasalamat ako kaupod an akon bug-os nga pamilya kan Nuestro Padre Jesus Nazareno, nga gintugrutan kami makagserbisyo ha iya. Nagpapasalamat gihap kami kan Reverend Father Ebert Concon Trinchera and Reverend Father Herculano Tabada ha pagpangulo hini nga serbisyo nga selebrasyon. Nagpapasalamat gihap kami han Felicissimo Chairman han pag-share han ira talento han kan Mana Lilia Lerios ug an iya mga kaupod para han siyam ka adlaw nga nobena para kan Nuestra Padre Jesus Nazareno, pati na kan Jedex an paghusay han aton altar. Upod namon nga ginpapasalamatan an Municipal Council headed by our very own Honorable Mayor Gina Merilo and Honorable Vice Mayor Archie Kapunan. Labi na an aton barangay opisyales, headed by Honorable Lubidina Ladan, mga barangay kagawad and tanod, salamat ha iyo. Akon mga batchmate han elementary and high school, bisan la short notice, adi kamo nakigduyog hini nga selebrasyon. Salamat gihapon han batchmate han akon asawa nga anhi yana, labi na kan Anthony Garces nga nag-cover hini nga nakigduyog ha aton. Please do like and share and subscribe pala ha iya channel at Sangkay Tony OTV. Ha Pastoral Council, salamat kan Attorney Ivy Casilang han introduction. Ha readers, salamat hin madamo ha iyo. Labi na han ngatanan nga nag-attender hini nga misa. Salamat ha iyo ngatanan. Amen. Bangin may-ada ak nalimtan. Sangkay Tonyo. Papasalamat ako aton mga waray ko pa mahinganhi kay bangin magtuyo. Pasensya na kamo kay nagkinantahon, nakakulop ako nga baga waray boses. Kinantahon na ko ba? Ngayon, maupay na la nga baga gintagan gihap kita, baga maupay nga panahon nga kaurusa kita. May-ada kita baga gutiay nga pagkakarampangan dida aton gawas daging. Pasensya na kamo kay amo la an aton baga natakos. Damo nga salamat. Ngan maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Otro namon pagpasalamat ngada han pamilya han aton hermano, Mister Ben Cajon Flores. Damo nga salamat. Ngan sunod ako ha iyo, hin pagpakilala hit aton baga po pastor. Kay pamati ko, iba ini pamaaram, nakadungog pa la. Ngan siya niya dinhi ha aton pag-concelebrate han misa, si Father Yeng Tabada. Amo it aton bag-o nga co-pastor. An Ginoo maada ha iyo. Bendisyonan ka Makagarahum nga Dios, an Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Na an misa. Bantayan niyo an kamurayaw ni Cristo. Salamat sa Diyos. Sa ngaran han Amay, Anak, ug Espiritu Santo, maupay nga kulop. Viva Señor! Viva Señor! Viva Señor Padre Jesus Nazareno! Hi, hello. Oo. Adi na akon top fan, oo. Hello, shout out. Ngaran? Ngaran? Gabrino Alanis. Alaga daw tak mga followers. Oo, updated. Oo. Oo, ba daw? Ngi, ba daw? Oo, ay la. Oo. Nag-comment. Oo. Oo, hello. Oo, mga sangkay ko. Oo. Oo. Adi, titikang na. Jennifer, son. Amen. Glory to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. It was beginning, is now, and ever shall be, world without end. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Oo, adi na. Makarahibot na kita. Oh. An ayon ni Antonio. Oo, matikang na kita. Man, kita. Oo. Oo. Ay na. Oo. Oo. Oo, shout out sa naton mga kuan didi, oh. Mga sangkay. Oo. Oo. Pre. Oo, so mangangaon na, ha? Oo, mangangaon na. Tonyo, makaon gihap. Oo. Dira didi. Wow. My style. Okay. Adi. Nakakaon na i Tonyo. Ada kay mababay na, ha? Ay, oo. Tana gud. Oo, man. Man. Adi. Nagjujuwit la kami nga duha. Man. Oo, Eduardo Lungasa. Oo. So, kuan na kita, ma-albumbo. Damo nga salamat. Viva Señor Padre Nuestra, Señor Nazareno. This has been your friend from another stars. Para Papampam, Sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama? Mama? Chup chup. Bye-bye. Thank you for watching. Maupay an homily ni Father baya. Igo-igo anak kanina. Ay, grabe, ano, Nazareno. Yan, no? Iba gud talaga it kan Nazareno ha aton paghigugma. Totoo. Thank you, Padre ni Señor Nazareno.